Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, syukur alhamdulillah kita bertemu lagi di channel ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, mari sejenak kita luangkan waktu kita untuk bersama-sama menyimak tausiah yang akan disampaikan oleh guru kita, Al-Ustaz Abdul Somad. Tentunya banyak sekali ilmu, hikmah, dan manfaat yang bisa kita jadikan pelajaran dalam kehidupan kita sehari-hari. Berikut ini mari kita simak bersama isi tausiah beliau. Selamat mendengarkan. Pertama kali masuk Islam itu lelaki atau perempuan? Yang pertama, Nabi SAW dapat wahyu. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqa khalaqal insana min 'alaqin iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Selepas itu dia balik. Dia menggeletar sejuk, diselimuti oleh Khadijah. Dan Khadijah membawa Nabi Muhammad SAW kepada seorang lelaki saudara dia, namanya Waraqah bin Naufal. Kata Waraqah, yang turun itu adalah malaikat Jibril yang dulu pernah turun kepada Ibrahim, yang pernah turun kepada Musa, yang pernah turun kepada Isa, dan sekarang dia turun kepada Nabi Muhammad SAW. Maka yang pertama kali percaya itu adalah Khadijah. Khadijah itu lelaki apa perempuan? Perempuan. Abu Bakar Siddiq selepas itu yang pertama kali beriman kepada Allah, yang Rasulnya adalah Nabi Muhammad SAW, adalah perempuan. Yang pertama kali masuk surga lelaki atau perempuan? Nampaknya perempuan ini menjawab perempuan semua. Waktu Nabi SAW masuk ke dalam surga, Nabi memandang ke belakang. Nabi tengok di belakang itu seorang perempuan. Nabi bertanya, "Kenapa kamu masuk surga?" Perempuan itu menjawab, "Saya membesarkan anak-anak yatim. Kematian suami, dia jaga dirinya, dia jaga harkat martabat kemuliaannya, dan dia jaga anak-anaknya. Maka dia masuk surga di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Surga di bawah tapak kaki. Belum ada lagi hadis surga di bawah tapak kaki ustaz. Tak ada. Ada seorang lelaki datang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Saya nak ikut perang jihad supaya saya mati fisabilillah masuk surga." Kata Nabi, "Alaka min ummin?" Ibu engkau masih hidup? Kata dia, "Ada." Kata Nabi, "Ilzam rijlaiha fa thammal jannah." Kau jaga kedua kakinya, maka engkau akan masuk surga. Menjaga kakinya saja masuk surga, apalagi memuliakan kepalanya. Begitulah perempuan. Makanya ada satu kalimah hikmah, bukan hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad." Perempuan itu adalah tiang negeri. Idza salahat salahatil bilad. Kalau perempuannya baik, negeri menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau perempuan rosak, fasadatil bilad, maka negeri pun menjadi baik. Saya sudah datang ke Brunei Darussalam dari tahun 2007. Sekarang sudah 2024. Barulah saya tahu rahasianya kenapa Brunei Darussalam ini baik. Rupanya karena ada perempuan-perempuan yang baik. Yang baru hari inilah jumpa saya secara khas. Selama ini dia di belakang saja, tak nampak. Hari ini Masya Allah, Tabarakallah. Langkah, rezeki, pertemuan, maut, kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Tajuk kita pagi ini mengelakkan fitnah wanita akhir zaman. Saya ringkaskan pada 7 fitnah. Kenapa 7 Ustaz? Kalau nanti ada Ustaz yang sebutkan fitnah wanita ada 10, ilmu dia lebih banyak.
Kalau ada ustaz yang katakan fitnah wanita ada 3, waktu dia lebih sikit. Saya hadkan pada 7 supaya kita boleh ingat baik-baik. Yang pertama, fitnahnya adalah la takhda'na bil qaul. Jangan bersuara lemah gemulai. Tak boleh. Sebab kenapa tak boleh? Yatma'alladzi fi qalbihi marad. Ada lelaki fi qalbihi marad, di dalam hatinya ada penyakit. Bila dia dengar suara perempuan yang lemah gemulai mendayu-dayu, dia terus macam kerasukan setan. Sebenarnya setan tak ada ganggu dia. Banyaklah perempuan asal suami tak sembayang adu pada ustaz, minta bacakan ayat, hembuskan ke air. Ustaz tolong bacakan ayat ke air ni, kenapa nampaknya suami saya diganggu setan. Bila kita bacakan, biasa kalau orang diganggu jin, hantu, setan, kita bacakan ayat, dia ada respon, dia ada macam. Tapi yang ini tak ada pun. Rupa-rupanya setan tak ada ganggu dia. Kata setan, saya memang dah lama tak ganggu sebab dia lebih parah dari saya lagi, kata setan. Jadi tidak boleh bersuara mendayu-dayu, lemah gemulai, lembut-lembut. Jadi mana tahu ada orang miss call, salah sambung telefon, dia telefon, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini di mana? Bandar Seri Begawan. Tak boleh. Sebab berawal dari suara. Lelaki tidak melihat, dia dengar suara, dan suara itu Masya Allah. Jadi bersuara biasa-biasa saja. Tak perlu ada suara ni macam berangin-angin sikit. Nanti saya sebutkan macam perempuan pula bunyi saya, na'udzubillah. Jadi perempuan dari mula suara. Makanya ada setengah ulama mengatakan sautul mar'ati auratun, suara perempuan aurat. Setengah, tak banyak. Nanti bila ada orang mengatakan, betul ke Ustaz Abdul Somad suara perempuan itu aurat? Kalau suara perempuan aurat, maka berdosalah saya dari tadi. Dari tadi saya mendengar solawat. Saya masuk tadi dengar sambut solawat. Itu solawat perempuan kan? Kalau begitu berdosalah mendengar solawat. Berdosalah mendengar suara perempuan membaca Quran. Itu kan istri ustaz, lelaki yang lain tak mahram dengar suara. Maka makna suara perempuan boleh menjadi aurat kalau suara itu takhda'na bil qaul, merendah, mendayu, lemah gemulai, terlalu lembut, dibuat-buat. Adapun suara yang biasa saja, suara membaca Quran, suara bersolawat, suara marhaban, suara tala'al badru alaina, suara nasyid yang baik-baik, maka itu baik. Mana dalilnya? Sahabat Nabi bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah tentang perempuan, mandi rambut ikatnya tak dibuka. Mereka bertanya kepada sahabat Nabi namanya Abu Musa al-Ash'ari. Kata Abu Musa al-Ash'ari mesti dibuka. Lalu dia ragu, dia tanya kepada Aisyah, Aisyah, wahai Ummul Mukminin, kami dah bertanya kepada Abu Musa al-Ash'ari. Kata Abu Musa al-Ash'ari mesti dibuka. Kata Sayyidatuna Aisyah, kalau dia nak cepat atau kalau dia susah, dia siramkan saja air basah pun sudah. Macam mana sahabat lelaki boleh mendengar suara Aisyah kalau suara itu aurat? Itu menunjukkan suara mengajar boleh. Khudhu nisfadinakum min Humaira. Ambil setengah agama Islam ini dari Humaira, dari perempuan yang kulitnya putih kemerahan kena cahaya matahari, Aisyah. Setengah agama ini diambil daripada Aisyah. Macam mana riwayat tentang Nabi wudu, macam mana Nabi mandi,
macam mana Nabi dalam bilik, macam mana Nabi dalam rumah, itu riwayatnya daripada Sayyidatuna Aisyah. Macam mana dia meriwayatkan hadis kalau suara dia tak terdengar. Ini menunjukkan bahwa suara jalan tengah. Yang kiri mengatakan suara boleh sama sekali, yang kanan mengatakan suara tak boleh sama sekali. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, yang pertengahan, suara ada yang boleh, ada yang tak boleh. Suara yang halal, suara mengajak kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Adakah ustazah di Mesir itu? Ada ahli tafsir namanya Profesor Dr. Ustazah Syekhah Aisyah binti Syati. Lalu kemudian Raja Maghribi namanya Muhammad Al-Khamis menjemput beliau dari Kaherah untuk mengajar di universiti tertua di dunia, namanya Qarawiyyin University, mengajar di sana. Lalu kemudian Syekhah Aisyah binti Syati punya murid namanya Syekh Muhammad Rawandi. Itulah yang mengajar kami di Darul Hadis Maghribi. Lalu kemudian Syekh Rawandi punya murid namanya Dr. Faridah Zamru, perempuan pensyarah yang mengajar saya di Darul Hadis Institute di Maroko, Maghribi. Maknanya perempuan ada mengajar, mensyarah di kelas. Jadi saya ingin jelaskan bahwa suara perempuan, al-mu'minun laki-laki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka saling tolong menolong. Ya'muruna bil ma'ruf, mengajak kepada yang baik, wa yanhauna 'anil munkar, melarang daripada perbuatan yang mungkar. Sekarang na'udzubillah, fitnah akhir zaman ini luar biasa. Suara perempuan, lagunya biasa saja tapi suaranya luar biasa. Maka kalau suara itu mengingatkan pada kematian, suara yang mengingatkan kepada Nabi, suara membaca Quran. Di tempat saya banyak qari'ah perempuan, di antaranya Johan Musabaqah Tilawatil Quran, namanya qari'ah Maria Ulfah, boleh tengok di YouTube. Tapi bila saya ke Mesir, tak ada qari'ah perempuan. Saya heran. Lepas tu saya tanyalah sahabat saya yang orang Mesir, namanya Mukmin. Mukmin, ya, tempat saya ada qari'ah perempuan. Kenapa di sini tak ada qari'ah perempuan? Kata Mukmin, tempat engkau bila ada qari'ah perempuan, orang dengar suaranya. Tempat kami bila ada qari'ah perempuan, orang tak dengar suaranya, tengok mukanya. Jadi lain tempat, lain adat, lain lubuk, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Nah, itulah mengapa di Arab jarang qari'ah perempuan. Sebab apa? Sebab mungkin adat istiadat, sebab kebiasaan. Tapi hukum asalnya suara perempuan itu al-aslu fil asya al-ibahah. Hukum asalnya boleh, halal. Bila dia menjadi haram, kalau menyebabkan perbuatan maksiat. Bila dia menjadi haram, kalau memancing nafsu syaitan dan kepada yang buruk. Dalil pengambilan hukum dalam Islam ini ada 10. Quran, hadis, ijma', qiyas, syar'u man qablana, saddu zara'i, qaulus sahabi, istihsan, istishaf, urf. Salah satu dari yang 10 ini adalah saddu zari'ah. Saddu zari'ah, menutup celah, menutup lubang. Apa hukum lelaki perempuan tidak mahram duduk di tepi lebuh raya yang ada kerusi? Setengah orang mengatakan mubah, boleh, sebab dia tak berdua-duaan, dia tidak berkhalwat, sebab ada orang ramai lalu lalang. Tapi setengah ulama mengatakan haram. Mana dalilnya haram? Saddu zari'ah, menutup celah. Ustaz Abdul Somad, ya, apa hukumnya saya ambil number kawan saya, sesama penuntut ilmu pelajar, dia belajar, saya belajar, saya ambil number dia, dia perempuan, saya lelaki, kata saya haram. Mana dalilnya? Dalilnya saddu zari'ah,
Berawal dari ambil number, lama-lama say hello, lama-lama dan seterusnya. Maka menutupnya itu lebih baik daripada membuka. Oh, jadi kalau kami ambil tak boleh? Tak boleh, haram. Ustaz, kenapa boleh? Sebab ada istri saya tengok. Jadi dalil pengambil hukum tidak hanya sebatas terhad pada Quran dan Sunnah. 10 itu dikaji dalam ilmu namanya usul fiqh. Kalau halal, haram, makruh, mubah, sunat, sunan muakkad, itu namanya fiqh. Adapun ilmu yang menghasilkan hukum itu namanya usul fiqh. Usul adalah asas dasar daripada keluarnya hukum itu. Usul fiqh. Begitulah tentang fitnah yang pertama. Rasa-rasa dari penjelasan saya yang pertama nih, muslimat semua pernah tak mendengar suara yang merosakkan umat? Rasa-rasanya yang saya cakapkan ini ada tak terjadi zaman sekarang? Alhamdulillah. Kalau yang saya khawatirkan itu bila saya tanya, yang saya sampaikan ini ada tak? Rasanya tak ada lah Ustaz Somad. Bila rasa ada, berarti rasa yang saya tahu, yang saya rasakan, yang saya sampaikan ini rupanya terasa juga oleh jamaah. Baik suara penyanyi atau suara reporter atau suara pengacara atau suara apapun dia, kalau menyebabkan terbukanya pintu perbuatan maksiat. Bagi lelaki bila dia dengar, dia matikan. Sebab apa? Sebab itu pintu masuknya setan. Setan itu, kerja setan itu macam menengok api di lalang kering. Bila ada api, baru setan kerja dia mengkipasnya saja. Kalau tak ada api dia tak boleh. Apinya itulah suara perempuan itu. Bila ada suara itu, baru dia kipas. Makanya bila ada api, kita siram lekas dengan air, padam. Selepas padam, setengah mati setan mengkipas, dia tak akan. Sebab pintunya sudah ditutup. Pintu melalui telinga. Inna sam'a, dari telinga, wal basar, mendengar suara, ingin menengok. Selepas nampak, berfikir. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, pandangan, wal fuad, hati dan pikiran. Dari telinga masuk ke mata, masuk ke hati, masuk ke pikiran, digerakkanlah kepada kaki, tangan, lisan, maaf, kemaluan, semuanya. Maka ditutup dari pendengaran yang tak baik. Yang kedua, la yadribna bi arjulihinna, tak boleh memukulkan kaki ke lantai. Apa pula ni perempuan tak boleh memukul kaki ke lantai? Sengaja dipasang gelang yang berbunyi di kaki. Selepas itu bila lalu dipukulkan ke lantai, supaya dia berbunyi bergemerincing, kerincing, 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 untuk menarik perhatian orang banyak. Saya pernah bertamu ke rumah orang. Saya duduk di bawah. Tiba-tiba saya dengar kerincing, kerincing. Rumah dia 2 lantai, ada tangga. Saya tengok, tertunduk balik. Suara kerincing. Dalam hati saya, rupanya yang disampaikan Nabi 14 abad lampau ada terjadi zaman sekarang. Bunyi kaki gemerincing. Alhamdulillah, anak saya tidak saya pakasi bagi gelang kaki gemerincing. Sebab apa? Anak saya lelaki. Tapi ada orang bagi hadiah. Ustaz Abdul Somad, ini saya bagi gelang kaki. Kata saya, anak saya lelaki Tuan Haji. Ustaz pakaikan kejap, ambil gambar, lepas tu buka balik. Nak senangkan hati saja. Sebab adat kampung kami suka kalau budak kecil dipakai ke gelang kaki. Gitu. Saya pakaikan kejap, ambil gambar, kirim pada dia, lepas tu saya simpan sampai sekarang. Apa maknanya? Kalau hanya setakat itu tak apa, atau tak berbunyi. Tapi makna ayat ini sebenarnya am, bukan khas pada gelang saja.
Semua yang menyebabkan mata orang tertengok, maka dia boleh menjadi haram, sama macam hukum gelang kaki tadi. Dipakai kasut yang tumitnya 15 cm. Dia berjalan, kita yang sakit jantung menengok dia lalu, dipakai. Maka ada orang bertanya ke saya, Ustaz Abdul Somad, ya, betul ke ada hadis yang melarang tak boleh mengikat rambut ke asnimatil bukhti, seperti punuk onta? Itu pun sebenarnya daripada ayat ini juga. Inti daripada maksudnya adalah mencari perhatian, iltifatun nazar, membuat orang terpandang. Jadi kalau hanya setakat rambut panjang kemudian dia ikat. Sebab bila rambut ni tak diikat, rambut ni kemana-mana. Bila nanti sampai rumah dibuka, waktu membuka tu rambut ke hadapan, laki masuk bilik, dia baca ayat kursi. Ini aku bang bini engkau, kata, bukan hantu. Jadi maknanya bila dia ikat sikit, agak naik sikit, tak apa. Sebab maknanya bukan tak boleh mengikat, maknanya sengaja memang dipasang tinggi ke atas. Supaya apa? Supaya ditengok orang. Sebab ada salah satu sifat perempuan, dia ingin supaya ditengok, dipandang, diperhatikan. Itulah mengapa suami mesti memperhatikan istri. Sebab bila suami tak memperhatikan, tak membagi pujian, dia ingin diperhatikan orang lain. Melalui apa? Melalui social media. Dia akan letakkan gambar, dia akan, lepas dia letak, dia tengok, kenapa tak ada like ni? Rasa-rasa dah 3 jam tak ada like. Rupa no connecting. Jadi mesti ada perhatian. Maka lelaki bila dia balik, walaupun sekarang ni yang mendengar muslimat, tapi saya yakin balik dari sini lelaki-lelaki juga bila di-upload nanti, lelaki juga menonton, dia dengar ulang. Oh, nampaknya ini untuk perempuan, tapi juga bagi kami untuk lelaki. Nanti bagikan ke suami-suami, anak-anak lelaki semua di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment, supaya mereka boleh tonton, boleh tengok semuanya. Dari mula pakaian, ada model pakaian ini yang kalau angin kencang dia boleh terbang macam kelambu. Kita disuruh biasa-biasa saja. Ini nampaknya Ustaz Somad macam menyindir-nyindir kami ini. Tidak. Saya adalah ustaz yang tak pandai sindir menyindir. Saya ni kata orang Melayu, simbah daun nampak buah, to the point, langsung saja. Saya cakap saya tak pandai sindir menyindir. Sebab dulu pernah juga ada pengerusi masjid, nanti Ustaz Somad sampaikan ini. Saya sindir. Lepas tu balik kata dia, mohon maaf Ustaz, yang disindir tu tak datang. Jadi saya tak pandai sindir menyindir. Kalau saya cakap, terus saja saya sampaikan ayat, terus saya sampaikan hadis. Masalah manusia suka tak suka, kita balikkan pada Allah Subhanahu wa taala semuanya. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman. Hati orang beriman itu terletak pada kuasa Allah taala. Maka kita selalu meminta, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati manusia. Manusia nak dengar, manusia suka, manusia tak suka. Dan almarhumah mak saya selalu nasihatkan, kau sampaikan saja ayat Allah, kau sampaikan saja hadis Rasulullah. Manusia suka tak suka, yang penting Allah suka. Maka dulu awal-awal saya bawa almarhumah mak saya ke masjid besar, penuh orang ramai. Saya sangka bila balik nanti dia akan katakan, ramai orang datang tadi. Bila balik dia tanya, engkau tak ada pelihara jin kan? Apalah mak ni, kata dia. Saya ni ustaz. Aku takut engkau berkawan dengan jin, lalu kemudian jin itu menarik hati manusia supaya dia suka pada cakap engkau tak akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Aku ni ustaz mak.
takkan aku berkawan dengan jin? Jinnya ustaz juga, kata dia. Aku ni dari Mesir mak, dari Kahirah. Jinnya pun dari Kahirah juga, kawan-kawan Fir'aun. Jadi nasihat yang paling dalam adalah nasihat ibu, masuk ke dalam tangkai hati, jantung, kefikiran sampai hari ini. Jadi nasihat adalah supaya bertudung biasa saja, berbaju biasa saja, bercakap pun biasa saja. Engkau berlebih bukan kerana tudungmu, engkau berlebih bukan kerana pakaianmu, engkau berlebih kerana akhlak di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama, suara. Yang kedua, kaki. Yang ketiga, la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek-solek jahiliyah dulu. Rupanya jahiliyah zaman dulu pun sudah tahu bersolek. Makna yang tak boleh ini adalah membuat sesuatu yang sudah elok menjadi lebih dan itu menurut perasaan dia saja. Sebenarnya orang yang menengok biasa saja. Tapi wala umanniyannahum, kata setan, wala umanniyannahum, aku buat dia selalu bersangka-sangka, berhalusinasi, menyangka akulah paling cantik, akulah paling elok, akulah paling pasang sini, pasang sini, pasang ini, padam lampu. Bila pergi tempat walimah, orang senyum, kita pun senyum. Orang gelak, kita pun gelak. Rupanya yang digelakkan orang kita. Sebelah hijau, sebelah biru. Jadi sebetulnya Islam ni susah betul, Ustaz Abdul Somad. Islam tak susah. Sebab Islam ingin kita natural, kita tabi'i, kepada tabiat awal. Makanya tidak boleh, hadisnya diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, la'anallahul washimat, Allah melaknat perempuan tukang tato. Karena zaman dulu yang membuat tato itu perempuan. Diletak di sini, nanti bila puan muslimat pergi umrah, cuba tengok orang-orang yang Arab Badui. Orang Arab Badui nampak, nanti tatonya di sini, di sini. Masih ada lagi zaman sekarang. Nampak bekas tato. Sini, di sini, di sini. La'anallahul washimat, Allah melaknat tukang buat tato. Wal mutashimat, minta buatkan. Wal mutanammisat, mencabut. Ini apa nama? Alis, mencabut, dah elok-elok cabut. Wal mutafallijat, gigi dipotong ke. Wal mughayyirat, merubah lil husni, merubah yang dah elok menjadi merasa lebih. Adapun yang maaf memang kurang, nauzubillah, lahirnya kurang, entah bentuk gigi apa kurang, dia senyum kita pengsan, itu boleh, dia buat operation pada doktor. Ini doktor, sebab ini tidak normal, tidak tabi'i, tidak seperti nature, maka dia boleh balikkan kepada bentuk semula, boleh. Bentuk tumbuh rambut, atau alis ni sebelah tumbuh sebelah tidak, kemudian pergi ke Turki, Istanbul untuk menanam rambut ni, boleh ditanam, itu boleh, sebab balik kepada bentuk normal. Sebab bila dia pertahankan macam itu, orang pula berbisik-bisik, tertanya-tanya, kenapa hilang? Entahlah, kena sambar petir, kata dia. Adapun yang sudah elok, bila manusia merubah sekali, kata setan, ubah 2 kali. Pertama ubah ini, setelah itu ubah ini. Kata setan, ini kurang panjang, kuncupkan sikit. Nanti buatkan lesung pipit sini. Sudah ada sini, buatkan sini, buatkan sini. Saya macam-macam. Ini. Na'udzubillah. Semua.
Padahal sebenarnya itu dia saja dalam pikirannya merasa karena bisikan setan. Sebetulnya kita yang menengok biasa saja. Orang yang sudah berpuluh kali operation, bila kita tengok muka orang sama semua. Muka yang buatan manusia itu sama. Saya bila bercakap macam ini, baik muslimat yang ada di masjid, salihin maupun yang mendengar melalui streaming atau yang nanti melalui channel, kunci mendengar tazkirah Ustaz Abdul Somad dan ustaz-ustaz lain satu saja, jangan tersinggung. Beberapa jamaah mendengar tersinggung balik meninggal. sebab kita nak belajar. Saya tak tahu. Bila saya tazkirah ke masjid, tidak ada boleh orang membisik-bisikkan sesuatu ke saya, dan saya tidak mahu. Pengerusi masjid tak ada, Puan Khadijah tak ada, sesiapa pun tak ada. Saya menyampaikan kerana Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Jangan nanti bila dengar, nampaknya tertuju ke saya ni. Tak begitu. Apalagi mata ustaz tu tadi agak ke saya pula. Pasallah saya ceramah menengok ke bawah. Artinya ini untuk kita semua. Nanti di akhir majlis saya tetap minta maaf. Ada kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Boleh untuk tulis baju t-shirt belakang. Kaca retak boleh direkat, galah patah boleh disambung, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Tapi jangan lupa tulis bawah UES. Apa ni? Waktu dah habis? Belum? Baru 3. Yang keempat adalah la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Tidak boleh berdua-dua lelaki dengan perempuan bila tak ada mahram. Puan Haji, saya nak bawa anak gadis ni sebentar, nak berjalan-jalan ke tepi pantai, ke tepi laut, ke tepi hutan. Tak boleh. Kalau engkau nak bawa, saya mesti ikut, kita bertiga. Rupanya anak lelaki ni pandai pula. Mak Haji, kata Nabi, bila ada lelaki perempuan berdua, yang ketiga tu syaitan. Eloklah kami berdua saja, kata dia. Orang zaman dulu kalau nak jahat, buat jahat aja, buat dosa. Orang sekarang, dia buat jahat, dia buat dosa, dia tahu pula dalilnya. Inilah akhir zaman ni. Maka kita mesti pandai-pandailah jaga anak perempuan supaya jangan lahir. Tapi Ustaz Abdul Somad, anak perempuannya elok, mak perempuannya pula. Dari pukul 8 pagi di office, 8 jam sehari. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 8 jam dengan laki orang, 2 jam dengan laki sendiri. Berawal dari jumpa, bercerita, merasa tenang, na'udzubillah. 6 langkah syaitan. Yang pertama, nazratun, pandangan. Selepas memandang, fabtisamun, senyuman. Selepas senyuman, fasalamun, salam. Macam mana suara kambing? Be. Macam mana suara ayam? Kuku kuku. Macam mana suara kerbau? Mo. Macam mana suara buaya? Hai sayang. Pertama, nazratun, pandangan. Yang kedua, fabtisamun, senyuman. Yang ketiga, fasalamun, salam. Yang keempat, fakalamun, mula bercakap. Yang kelima, famau'idun, temu janji. Yang keenam, faliqaun, berjanji. Habislah sudah. Makanya bunyi ayatnya, la tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan ikuti langkah-langkah syaitan. Syaitan tidak ada pernah, maaf cakap, syaitan tidak pernah mengajak berzina. Dia hanya mengajak melangkah. Maka Islam datang memutuskan langkah itu.
Ini dah macam abang saya, ini dah macam pakcik saya, ini dah macam guru saya, ini dah macam saudara saya. Berawal dari macam, berakhir dengan macam-macam. Waspadalah, setan belum pencen. Maka bunyi ayatnya, la taqrabu, jangan mendekati. Itulah pentingnya kita tahu. Saya bila ada jadwal ke Brunei Darussalam 4 hari. Hari Rabu, hari Khamis, hari Jumat, hari Sabtu bertolak. Macam mana puan jadwal, macam mana bila, macam mana ini, semua WhatsApp, handphone saya tak ada password. Istri saya tengok apa yang kami bahaskan, apa yang kami cakapkan. Begitu juga. Jadi kita kalau berkomunikasi dengan orang tidak boleh lebih daripada apa yang kita hajatkan. Tidak boleh bercerita kepada orang membuat kita tenang, walaupun itu ustaz, walaupun kita guru. Ustaz Abdul Somad, saya nak menceritakan sesuatu nih, datang ke rumah. Kalau kita ke tempat makan, jangan, nanti saya membayar. Tak apa juga, bukan saya ni bakhil, pelit. Saya tidak mahu nanti jadi fitnah. Datang ke rumah nanti istri saya ada, dia akan dengar. Jangan tulis sini, jangan kirim voicemail, jangan video call. Dan handphone tahu semua. Supaya apa? Sebab kita pun tahu kita manusia juga. Orang jatuh bukan pada lubang yang besar, tapi dia jatuh pada kulit pisang. Kenapa? Kalau lubang besar dia hati-hati, takut. Tapi kalau kulit pisang dia, disitulah dia akan jatuh. Maka kita mesti berhati-hati. Ini tentang masalah berdua-duaan dengan yang tak mahram. Berangkat dari rumah pukul 7, masuk office kerja pukul 8, pukul 12, pukul 1 makan siang bersama, petang balik ada jam, sampai rumah mandi siap-siap maghrib, maghrib makan lepas isya, 9, 10 hanya 2 jam dengan suami dan anak, itu pun scroll WhatsApp, Instagram, Telegram, FB. Ustaz Somad cakap pasal FB, pasal Instagram. Ustaz pun ada Instagram juga, ada. Yang mana Instagram Ustaz Abdul Somad? Yang follower 8 juta itulah. Maksudnya yang belum follow lah. Isinya tak ada lain daripada tazkirah, nasihat, dakwah, tak ada macam-macam. Dan saya tak tahu passwordnya. Sebab yang isikan semua admin. Ini saya ambil gambar, saya bagi tahu admin. Awak masukkan ini, awak tuliskan ini, awak ini. Ini jangan, ini jangan. Saya tak tahu. Kenapa Ustaz tak tahu? Sebab bila saya tahu, nanti saya baca komen, saya balas balik. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu. Celaka orang yang tak tahu siapa dirinya. Saya yang paling tahu diri saya, kelemahan saya. Nanti bila saya buka macam-macam komen, saya tengok orang kirim message macam-macam, maka saya serahkan pada orang lain. Inilah yang membuat saya tak katakan saya selamat, tidak. Selamat kita tu nanti bila kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Hidup masih panjang lagi. Kita tak tahu. Maka kita selalu berhati. Ini sekarang dalam watawasau bil haq watawasau bis sabr. Berikutnya yang kelima. Yang kelima adalah la tusafiranna mar'atun illa ma'azi mahramin. Jangan musafir bersama yang tak mahram. Lepas saya khutbah Jumat, turun daripada mimbar, datanglah seorang lelaki hendak mencium kaki saya. Saya tarik dia tegak balik. Badan dia tegap. Dia menangis. Ustaz, saya cakap menangisnya tunda dulu. Saya nak ba'diyah Jumat. Dia tundalah, macam mana menahan air mata saya tak tahu. Lepas ba'diyah Jumat, apa masalahnya?
Saya hantar istri saya ke airport. Dia nak pergi keluar, nak kerja dengan bos. Saya katakan pada bos, bos tolong tengok dan jaga istri saya ni. Kata bos saya akan jaga. Rupanya betul-betul dia jaga, Ustaz. Dah berapa lama? Dah 2 tahun, Ustaz. Macam mana nih, Ustaz? Putuskan daripada office dia, awak pindahkan tempat lain, awak pegang handphone dia, putuskan kontak, jaga. Bawa malam tahajud, baca Yasin, berzikir, weekend pergi jalan, dekatkan hati perasaan. Macam mana boleh? Siap, Ustaz. Bismillah, bismillah. Lepas sebulan, telefon. Ustaz, boleh kita jumpa makan sama siang ni? Okey. Mana ada doa tolak makan? Yang ada tolak bala. Bila jumpa menangis lagi. Apa menangis ni? Hati saya tak boleh menerima, Ustaz. Rupanya lelaki, setegap apapun badannya, dia tak boleh menerima perempuan yang pernah melakukan kesalahan. Itu yang dapat saya fahami. Mulutnya berkata sanggup, tapi kata awak bulan lalu kata awak sanggup. Itulah Pak Ustaz, mulutku berkata iya, tapi hatiku tidak, Pak Ustaz. Pikir dulu pendapatan, sesal kemudian tiada gunanya. Maka pikir elok-elok, karena lelaki susah untuk menerima. Kalaupun dia menerima, bukan kerana perempuan, tapi kerana anak, kerana itu, kerana ini dan lain-lain. Ini saya tidak ingin kita bercerita, ini kan zaman dulu, ini kan dalam Quran, ini kan dalam hadis. Yang saya ceritakan adalah true story. Kisah kenyataan yang ada di zaman ini dan dialami oleh jamaah. Tapi nama tak boleh sebut. Nanti bila dia dengar, macam kisah aku tu. Dia pun dapat pahala sebab kita tidak menceritakan nama orang. Dia dapat pahala sebab dari cerita dia itulah orang akan ambil iktibar pelajaran bahawa di zaman ini na'udzubillah, maka tak boleh musafir. Bila ada orang nak kontak, nak tanya ustazah macam mana, dia tanya ustazah yang lain, ustazah lain akan sampaikan. Maka laki-laki mesti ada cemburu, tapi janganlah pula sangat cemburu hingga tak boleh beli sayur. Kenapa kita siang ni tak ada makan, tak ada ikan? Itulah abang cemburu, aku nak beli ayam cemburu, nak beli itik cemburu. Ada atuk-atuk tua pun cemburu juga. Ini namanya cemburu buta, cemburu buta. Tapi lelaki yang tak ada cemburu, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Siapa itu ya Rasulullah? Dayyus. Dayyus. Jangan bagi nama anak Dayus. Apa makna Dayus? Allazi la yagharu ala maharimihi. Tak ada rasa cemburu. Nauzubillah. Masya Allah, sangat luar biasa tausiah yang sudah disampaikan oleh guru kita Al-Ustaz Abdul Somad. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, tetaplah di channel ini karena kajian ini belum selesai dan masih banyak lagi hal-hal menarik yang akan disampaikan oleh beliau. Mari kita lanjutkan kembali. Selamat mendengarkan. Salah satu sebab kenapa orang Islam tak boleh makan khinzir, sebab dia salah satu haiwan yang tak ada cemburu. Beza dengan ayam. Ayam jantan berdua berkelahi sampai tetes darah penghabisan. Apalagi ayam kampung, apalagi ayam hutan. Kata ayam, lebih baik putih tulang daripada putih mata. Ayam tak ada cakap macam itu, kata saya. Tambahan sikit dari saya. Ayam begitu, tapi khinzir tidak. Dia tak ada cemburu. Maka makanan yang kita makan, kenapa tak boleh makan betaring? Kenapa tak boleh makan bekuku? Sebab dia buas. Maka makanan akan masuk sifatnya ke dalam badan kita. Jaga makanan kita, sebab makanan itu mempengaruhi cara kita berpikir. Makanan berubah menjadi darah. Darah
mangkuk makanan berubah menjadi setetes darah masuk ke dalam jantung. Dari jantung naik ke otak. Yang merenung jantung, yang berpikir otak. Darahnya darah daripada yang haram berpengaruh kepada fikiran kita. Itulah kenapa kita boleh makan yang haram-haram. Kulu makanlah min thayyibat, yang baik-baik. Yang keenam, waqarna fi buyutikunna, hendaklah perempuan itu duduk di rumah. Hukum asalnya perempuan hanya duduk di rumah. Yang mengantati bila tamu datang lelaki. Belum pernah sekalipun istri saya mengantar makanan, kue, nasi ke tamu. Bila tamu menengok, nanti saya cemburu. Tidak ada gambar kami di tempat bilik tamu. Nanti bila tamu tengok, cemburu. Ustaz ni cemburu buta jugalah. Apa maknanya? Untuk kita jaga. Perempuan, kalau kami pakai hijab boleh, tak masalah. Dulu sebelum taubat, sebelum hijrah, gambar muda-muda lagi dipasang, orang tengok, ini siapa? Bini kau. Dia dulu cantik juga ya. Ada hati manusia. Hati ini kita jaga. Maka jagalah hati. Kita nak pergi bawa kereta. Yang guna kereta drive tangan, yang tengok jalan mata, yang guna kaki. Tapi bila kita tengok di tepi jalan tertulis hati-hati. Kenapa tak tulis mata-mata? Kenapa tak tulis kaki-kaki? Sebab kita mesti jaga hati supaya jangan sampai sakit. Tahu semua. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menjaga hati. Jadi kalau hati kita, saya pagi ini boleh menyampaikan selesa karena yang menyampaikan dengan yang menerima hatinya sama-sama terbuka. Tanyalah pada ustazah, ustadz yang biasa bagi tazkirah, macam mana rasanya menyampaikan kajian pada orang yang hatinya tertutup. Susah kita. Pernahkah ustadz mengalami macam itu? Ya, berat, rasanya payah nak bercakap. Bila tu ustadz? Tazkirah sebelum buka puasa. Saya tidak mahu diminta bagi tazkirah sebelum buka puasa. Sebab apa? Orang hati tertutup, mata tertutup. Ustaz Abdul Samad, ya, bolehkah datang ke majlis kami? Apa program kita? Tazkirah sebelum buka puasa? Tak. Saya dah mengalami beberapa kali. Kejap tengok jam, kejap tengok. Mungkin dia tengok muka saya macam ayam goreng. Alhamdulillah, akhirnya penderitaan pun berakhir. Terdengar juga suara azan. Allahu Akbar, Allah. Demikianlah tazkirah yang singkat ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Tak lama datang AJK, Ustaz Abdul Samad, mohon maaf. Kenapa? Itu tadi azan radio dari Jakarta, bukan di Riau, Sumatera. Belum lagi 10 minit lagi baru azan. Lepas buka puasa barulah saya sampaikan. Saya rasanya tadi menyampaikan tazkirah lama betul lah pada tuan-tuan. Kata jamaah yang mendengar, kami yang mendengar lebih lama lagi Ustaz. Tadi saya mula bagi tazkirah ni pukul 9, sekarang dah pukul 10. 1 jam saya bercakap, mengalir begitu saja. Ini menunjukkan muslimat ni hatinya terbuka kerana Allah Subhanahu wa taala. Iya ke? Kadang kita saja merasa. Tapi baru 6 saya sampaikan. Kalau begitu tak boleh ke kami bekerja Ustaz? Kami kerja di office, kami mencari nafkah. Ada seorang perempuan namanya Asma. Asma keluar rumah mencari makanan unta dan kambing. Manakala Nabi menengok, Nabi tolong dia, Nabi bawakan sampai balik ke rumah. Asma ini anak Abu Bakar Siddiq, saudara Aisyah.
Itu dalil perempuan boleh bekerja, bukan tak boleh. Untung saya tak terlupa menjelaskan ini. Kalau saya lupa, semua resign esok. Semua keluar office. Datuk Mufti dan Menteri Agama Pihin mungkin akan telefon, Ustaz Abdul Somad jangan datang Brunei lagi sebab semua perempuan dah keluar office. Sebab tazkirah semalam lupa Ustaz bagi tahu. Maksudnya kalau dia cukup syarat boleh. Cukup syarat apa? Dia PhD, dia master, dia BA, dia punya ilmu, dia menutup aurat, dia menjaga diri, dia izin suami. Perempuan yang melangkahkan kaki selangkah dari rumah, tidak izin suami, dari mula langkah pertama sampai dia balik, laknat daripada malaikat. Laknat artinya ba'idun anir rahmah, jauh daripada rahmat Allah. Abang, izinkan saya nak bekerja ni, saya ada peluang. Kalau abang izin ya, awas kalau tidak. Tak boleh. Izin ialah. Suami itu membagi izin ada dua kemungkinan. Pertama kerana dia sayang, kedua kerana dia takut. Beza-beza tipis antara sayang dan takut. Macam mana Ustaz? Cuba nanti puan balik ke rumah, tengok suami itu elok-elok. Tengok, abang ni macam yang takut ke yang sayang? Ada seorang lelaki manakala saya makan di rumah dia bagi tazkirah, dia tanya, Ustaz ada yang saya nak tanya. Tapi suara dia kecil je. Apa masalah? Apa hukumnya suami takut pada isteri? Saya pun jawab pelan juga. Suami yang takut pada isteri, dia tak kena azab kubur. Kenapa tak kena azab kubur Ustaz? Sebab kata malaikat, yang ini tak usah kita azab dia, sebab dia dah terlampau azab di dunia. Semua perempuan itu yang membebel, yang bercakap, itu semuanya bukan kerana dia jahat, tapi kerana dia ingin suaminya selamat. Betul? Betul, mengaku semua. Abang di mana, balik pukul berapa, mana duit, ini ada kain jangan lupa bawa sembayang, ini dah sembayang atau belum, miss call ini dah di mana, dengan siapa, di mana, tanya. Kenapa Ustaz tahu? Sebab banyaklah jamaah kejap-kejap ambil gambar dengan saya, kejap-kejap ambil gambar. Lama-lama saya, awak dah ambil gambar hari ini 3 kali, kenapa? Nak kirim pada orang rumah Ustaz. Sebab bila saya kirim ke dia dengan Ustaz, dia tenang. Engkau dengan siapa? Aku dengan kawan yang mancing. Oh, kamu mancing apa ni? Mancing masalah. Dengan siapa? Dengan Ustaz Somad. Alhamdulillah. Padahal dengan saya kejap je, lepas tu dia pergi. Maka perempuan boleh bekerja, atau mohon maaf, pendapatan suami kurang, jodoh kita tak tahu, lalu kemudian dia bekerja, boleh. Abang, aku ni bekerja. Sebab apa? Sebab nanti bila ada zakat, aku bagi zakat. Mana boleh isteri bagi zakat ke suami? Suami dapat duit, isteri dapat duit. Apa beza duit isteri dengan duit suami? Pada duit suami ada hak isteri, nafkah namanya. Tapi pada duit isteri tak ada hak suami. Duit puan 100% untuk puan. Tak ada hak anak, tak ada hak suami, tak ada untuk air, tak ada untuk lampu, tak ada untuk kereta, tak ada untuk semua 100%. Yang lain suami bayar. Tapi apa kata seorang isteri? Aku bagiin kau ni semua. Jangankan duit ni, nyawa aku bagi. Satu-satunya kesalahan aku dalam hidup ini adalah jatuh cinta pada kamu. Orang kalau sudah sayang, semua dia bagi. Yang last sekali, yang ketujuh adalah yaitunya perempuan yang menderhaka. Kalau perempuan itu salataha, somat saumaha,
melaksanakan salat khamsaha 5 waktu, melaksanakan puasanya, dia baik, maka dakhalatil jannah min haitsu sya'at. Dia masuk surga dari pintu mana saja yang dia suka. Ada orang bersedekah, masuknya dari babus sedekah. Ada yang rajin puasa, masuknya dari pintu babur rayyan. Ada yang suka berjihad, masuk dari babul jihad. Tapi istri yang solihah, kata Allah Ta'ala, masuklah engkau ke surga dari pintu mana saja yang kamu mahu. Mudah-mudahan puan muslimat semua masuk dalam golongan itu. Ya Rasulullah, bagaimana perempuan yang solihah itu? 3. Idza ra'aitaha sarratka. Kalau kau tengok dia, senang hatimu. Kalau kau tengok dia, senang hati. Maka berusahalah untuk menyenangkan. Kalaupun bersoleklah untuk suami. Ustaz, boleh ke rambut saya celup 3 color? Yang tengok siapa? Yang tengok suami saya. Boleh. Tapi banyak orang sekarang bila dia bersolek, ditengok laki orang. Alhamdulillahirrabbilalamin. Demikianlah tausiah penuh ilmu, hikmah dan manfaat yang sudah disampaikan oleh guru kita Al-Ustaz Abdul Somad. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, mari kita doakan guru kita, semoga beliau selalu diberikan kesehatan dan dimudahkan segala urusannya. Dan buat sahabat semua yang sudah setia menyimak tausiah ini sampai selesai, saya ucapkan terima kasih banyak. Doa dan harapan saya, semoga sahabat semua selalu diberikan kesehatan, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya bagikan, kurang lebihnya mohon maaf. Sampai bertemu lagi di tausiah berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah kita mendengarkan bersama tausiah yang sangat luar biasa yang sudah disampaikan oleh guru kita Al-Ustaz Abdul Somad, sekarang mari kita lanjutkan aktivitas kita masing-masing. Semoga apa yang sudah beliau sampaikan kepada kita semua menjadi ilmu yang bermanfaat dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Selamat beraktivitas buat sahabat semua. Sampai bertemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.